Nir malä kɛ nhiam kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ breaking news ki lɛr mi bɛc bɛc mi tuɔɔk kɛ ro̱l Nuɛri rɛy wec ɛn cual kɛ i̱ Nyirol County kä Laŋkɛn. Lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti kɔn tin la naath. Mɛn thuɔɔk jɛn ɛ la duɔ̱ɔ̱r cɔwdɛ tuɔɔk ni pan, duŋdɛ ɣöö ka̱n a liŋ a gɔaa dɔ̱ŋ ci liŋ nɛy tin kɔn tin tiek kɛ wec ɛn daan ɛn te Nuäär tekɛ thi̱n kä Nyirol County. Ɛn täämɛ kɛ jɛn kɔr gua̱th ɛn pay wec ɛ te ko̱r mi di̱i̱t mi ci rɔɔdɛ nyɔk kam ni Nuääri kärɔ̱diɛn. Ci nyieny ni Nuääri kɛ juɔ̱ɔ̱r duŋdɛ ɣöö kɛ Nuääri kärɔ̱diɛn. Rɛy ko̱r ɛmɔ ca lat ɛn wec ɛ nɛy ti cop kɛ rɛw cɛ kɛ näk kɛ nɛy ti cop kɛ dhieec ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Rɛy ko̱r ɛmɔni. Mɛn kual lat jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ a gaat Nuäär tin kɔn tin te kä social media. Nɛy tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni Nyirol County. Ɛnɔ kä kɛn community tin da̱ŋ rɛw tin kɔn tin te ko̱r ɛn täämɛ kiɛ tin kɔn tin ca ko̱r ca jɛ loc thi̱n kɛ wa ko̱r cɔɔr ɛ la̱t ni kɛ kɔr ni da̱ŋ rɛw ti pay wä kiɛ niɛn kɛl. La duɔ̱ɔ̱r ca jɛ ŋa̱c kɛ ta̱a̱ da̱a̱n lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ duŋdɛ ɣöö ɛn lɛr mɔ kulɛ pay ben kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɣöö ci ko̱r ɛmɔ ci rɔɔdɛ nyɔk ni kɛ gua̱a̱th da̱a̱n kɛ run waŋ, kä cɛ nɛy ti cop kɛ rɛw cɛ kɛ näk kɛ nɛy ti cop kɛ dhieec kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca lat kɛ jɛ nɛy tin kɔn tin te kä Nyirol County. Riɛk ɛmɛ mɛn dee kulɛ lar kä nɛy ti kɔn la Nuääri. Kɔn thuk ni kɔn, wä ni kɔn kɛ wä nhiam. Cual kɛ kua̱r diaal in kɔn tin te rɛy wec kä Nyirol County, kiɛ ni diaal kɔn tin di̱t ni kɛn rɛy ro̱l Nuääri kɛ ɣöö dee kɛn mɛn da̱a̱n a tuɔɔk rɛy wec in wi̱ni kä Nyirol County dee kɛn kap cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ ci ko̱r mi gɔaa, a ko̱r mi thuk ni naath. Thiec nyɔɔn ɛnɛ, Nuääri bikɛ ker ni, ɛ cäŋ ɛn diɛn bikɛ rɔ matdɔ, kiɛ ɛ cäŋ ɛn diɛn bikɛ ni ŋa̱c ni ɣöö kɛn kɛ kɛl lɔni, mi la thia̱ŋ ni ɣöö bikɛ nyieenyɔ kiɛ bikɛ rɔ̱diɛn näk. Nɛmɛ jɛn jiath lɔaac ɛ lɛ rɔɔdɛ täämɛ rɛy wec kä Nyirol County, mi tëëkɛ mi dɔ̱diɛn mi ci rɔɔdɛ la̱t bä jɛ nöŋ yɛ, duŋni ɣöö jɛn ɛn da̱a̱n tuɔɔk ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn bia tekɛ mal banɛ jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn.